wis gak kena dihitung mungkin. Wong namanya kita dulinan bermain kelereng itu yo akmal. Kita sektak yo akmal. Kita udek-udek HP yo akmal. Apalagi kita suami istri hajat yo akmal. Bermacam-macam akmal yang dihadapkan kita sebagai manusia alal amilina ingatasi biro-biro wong ahli amal. Tergantung ahli amale kita ada di posisi ahli hijab opo ahli syuhud. Tadi saya katakan akmal manakala ada di ahli hijab iku warite mesti ndugi setan. Ini warite ya mesti ikut teko setan iki warite dugi syaiton. Walaupun kau sholat lo ya teko setan, teko nafsumu. Iki ahli hijab lo ya, ahli hijab. Warid yang membisiki di situ gak mungkin Pak. Anda diperintahkan untuk apa? Ngadep syuhud nang Allah nggak mungkin. Mesti sampai dihadapno nang ganjaran, nang pahala, nang surga. Itu pasti. Kadang-kadang luwe parah maneh sholat berjamaah ben disawang moro tuwa. Ben disawang calon moro tuwa. Pewarai. Sedekah ning masjid ben dipandang wong. Umumno yo nek gak kok umumnya gak gelem. Ya umumno Pak dina Jumat iki, Pak. Bapak Ibu guson nyumbang arto 1 miliar. Ngomongnya tok Pak ya. Wong tulisan ae kok. Alhamdulillah, ngoten. Wis muga-muga paringono lancar penggaweane barokah ngono. Maksude ya nang gusone. Lah ngoten mesti ngoten nggih. Gak mungkin sampean sing gak amal didongakno. Gak mungkin. Pengen disawang wong. Akmal. Mesti bisiki teng mriku. Tidak ubahnya ngaji ngeten iki nggih. Kalau kita duduk di ahli hijab mesti Pak masalah guayapol ngono. Budale nggo motor Alphard. Pungkasane tengah dalan bosok. Napa? Mogok. Gawaya serbane wis disiapno. Jubah yo wis settingane ngoten niku wis. Ya Allah. Wis bali menyang pembahasan yaitu warid. Beragamnya, bermacam-macamnya jenis amaliyah terhadap orang yang beramal. Litanawu'i waridatil akhwal. Iku krono piro-piro maceme, piro-piro warid
kang nimbulake piro-piro keadaan. Artinya ini, beragamnya, bermacam-macamnya amaliyah yang dilakukan oleh amilin, orang yang beramal itu disebabkan oleh beragamnya beberapa warid terhadap satu hamba. Contoh, jenengan wau ajenge budal ngaji, iku ana karep ning ati sampean, ana karep, ada kehendak, keinginan untuk mengaji. Ingat, setiap dalam kehendak apapun yang nantinya akan dilakukan di tengah-tengah takdir yang disebut ngaji ini, iku warid bertengger. Warid bisi nang sampean. Kalau waridnya ahli hijab loh ya, ruh ini akan mengikuti apa yang dikarepke oleh jasad. Lah jasad ngetutno karepe ati, lah ati iki Bapak Ibu mesti mengikuti warid kui. Apa bisikane warid? Mesti terhadap selain Allah. Gak mungkin ahli hijab ngaji rek cek kepethuk Gusti Allah, boten. Salat rek cek kepethuk Gusti Allah, boten, tidak. Makan rek supaya bertemu Allah, tidak. Iman di dalam ruh itu akan berkata, makanlah supaya aku menemui kenyang. Sholatlah aku supaya bertemu terhadap pahala atau surga. Gumbul ambek bojoku rek supaya menemukan satu kenikmatan tang mriku. Walaupun itu hanya sesaat. Iku bisikan nafsu, bisikan syaitan iku wonten mriku, yaiku warid minas syaiton. Tapi kalau warid minallah beda apa? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Bertemu Allah. Jadi kehendak yang ada di dalam hati itu ada semacam warid. Manakala itu ahli syuhud, mesti warid iku mbembeng ngarahno fi sabilillah. Berjalan di atas jalan Allah untuk bertemu Allah, mesti ngono gak ketika. Karena apa? Karena ada sambung rasa antarane ruh ahli syuhud terhadap Allah. Faqadistamsaka bil urwatil wuthqa lam fisomalaha. Yang namanya tali itu yang tidak putus sehingga selalu sambung terhadap Allah. Bentuk dan buktinya sambung, hati sampean iku mesti ngimani yang berperan cuman Allah. Iku berarti warid minallah. Dan ini berlaku hanya pada ahli syuhud. Pertanyaan, Gusti Allah iku jare maha adil, ya. Ndadekno menungso kok siji didelek ahli hijab neraka, siji ahli syuhud surga, lak gak adil iku. Oh, oleh kuwi maca iku dari sisi kacamata. Ya deloken kacamata sisi maksudnya piye? Ngene lho, Pak. Gusti Allah ndeleh golongan manungsa ning ahli hijab iku sebabe dia itu ingkar nang Allah. Bentuk ingkare tidak percaya
adanya ajaran dinul haq yang disampaikan untuk mendidik ruh supaya ruh bisa kembali pada Allah, biar gak kegandolan ambek nafsune dewe. Itu loh dia gak percaya. Akhirnya Allah meletakkan di dalam golongan ahli hijab, golongan yang tersesat kata Allah. Dalam satu ayat Allah mengatakan, barang siapa satu hamba disesatkan oleh Allah, maka tidak ada satu orang pun yang bisa menolong. Gak bisa. Karena apa? Karena keingkaran mereka. Satu, yang dua, mengapa Allah menaruh golongan insan itu sebagian kecil itu ada di ahli syuhud? Karena dia tidak hanya sami'na tapi wa'atokna. Dia iman terhadap Allah lewat ajaran dinul haq ini mau. Dia percaya sesungguhnya yang berperan hanyalah Allah di segala hal apapun, karena dia menerima ajaran Rasulullah ini. Justru kalau saya boleh jawab, Anda diletakkan ahli hijab si A, Anda diletakkan ahli syuhud si B, iku bentuk sifat adile Gusti Allah. Sifat adilnya Allah. Ngombe kopi ya mesti krasa kopi, ngombe khamr ya krasa khamr. Ya wis, adile Allah wonten mriku. Saged mawon bisa saja manusia ditaruh Allah di ahli syuhud, ahli hijab, dicandak di lebon ahli, bisa saja. Tapi mana sifat adilnya Allah? Enggak ada. Sehingga Allah dawuh, barang siapa satu hamba diberikan Allah petunjuk, maka tidak ada satupun orang yang bisa menyesatkan. Contohnya jenengan masih deoyo apa wong sing ingkar nang awakmu, bojomu gak iso ngalang-alangi atimu kadung iman nang dino tauhid, mboten saged. Paling cara fisik awakmu mensiasati supaya koyok-koyok tidak beriman di jalur hakul iman, koyok-koyok, tapi gak iso, atimu iku nolak, gak iso. Wong ini diancam ya. Ayo mas, terus ngaji nang Jaya Baru, mending pegatan. Ngoten nih. Siji wis ndek anak, adik sing wedok iku yo ana koyone, ayu pisan. Piro-kiro sampai niku gak ketok-ketok enak. Akhirnya ya apa Pak, nyun sewu ngaji ngene iki nggawa headset ambek turu ditutupi bantal. Ini jelas ngerungokno ambek guyu dhek. Ya. Ambek guyu dhek. Subhanallah. Laki-laki pun juga begitu, sing wedok wis lenggah. Sing lanang malah ngancam. Daerah Kilen niki. Daerah kota Kulon pokoknya. Gelek WA kula, Kediri lak kidul. Kilen mriko. Gelek WA kula kok. Kula nek ngaji nang sampean nang Jaya Baru senajan live streaming tidak pegatan. Dipegat. Ngoten. Duka dasare cemburu, apa tah duka dasare kumang gak seneng, ternyata tak korek karena imannya gak cocok mengatakan ajaran dinul haq iki sesat. Dikaren cemburu lho supaya do umur 55. Lah gak mungkin ya, petuk yo gak tahu. Hanallah, ya wis sabar. Ya saik didongakno ndang cepet. Enggak didongakno cepet oleh hidayah maksudku. Sampe niku ndongakno cepet bongko ya apa sih?
Kan sudah dikatakan la ikraha fiddin. Kuwi aja sampak mangkel ya. Nek ana umat sing gak gelem nrimo ambek ajaramu. Nggih, siap. Aja, karena di situ enggak ada paksaan. Masih kuwi dilokno ya apa, ya wis kuwi gak oleh mangkel. Pun kembali pada warid. Kesimpulannya berarti warid iku macem loro. Siji ahli hijab, warite iku mesti nafsu, setan, walaupun kekarepan, tumindak kekarepan iku diterko monggo syariat apik utawa elek, tetep iku sumbere sangka setan. Gak trimo monggo. Wis saiki contoh apik salat apik nggih. Kita bloko suto, artinya jujurlah hati kita. Ketika kita sholat, hati menyembah siapa? Padahal sudah diterangkan hakikate sholat, hakikate kita itu menghadap, melakukan sholat dalam syariat kan menghadap bertemu Allah toh. Tapi mengapa tidak? Ternyata bertemu pasar, bertemu yang lainnya, itu bentuk bahwasanya apa? Perilaku fisik yang sepertinya apik monggo menungso, monggo Allah itu awon. Sebab sumbere teko warid minasyaiton. Jadi gak iso diterima, Pak. Sebab rumusnya di dalam syariat iku nek apik sangka Allah, nek elek sangka nafsu dalam dirinya. Tapi ayo digerayailah sik ning ati. Jarene awakmu salat nyembah Allah, bertemu Allah. Terus ketika salat hatimu bertemu siapa? Gak bisa ditutupi Pak iki. Mesti ketemu selain Allah. Kalau sudah begitu, apakah itu benar? Apakah itu monggo Quran sudah dikatakan benar sholat yang seperti ini? Wis jawab dewe. Aku yakin siapapun kita mengatakan si rusak. Si rusak. Oke. Inilah yang kumaksud. Warid yang bertengger kalau iku minasyaiton otomatis mengajak hati untuk beriman selain Allah yang berperan dalam hal segi apapun. Dua, warid minallah. Ini ahli syuhud, mesti warid ini mengokohkan, menguatkan, menyuruh, memaksa hatimu beriman hanya pada hidup yang berperan di segala hal macam apapun. Kayak ngeten iki udan, berhubung nih sore seng, yo mesti suarane banget. Kari warite ning ati sampe nih suarane seng, apa suarane Allah. Hati awak dhewe dipaksa sopo. Nek minasyaiton mesti nuduh senge. Tapi nek minallah warid iku mesti warid iku menyuruh memaksa hatimu untuk bertemu Allah di situ. Itu loh Pak, yang kula maksud apa dzikir sirul asrar iku gecok ono sing rapet mungguh kekuatan di dalam dirimu masing-masing. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, itulah apa yang bisa kami sampaikan terkait bermacam-macam amal iku disebabkan karena bermacam-macam banyaknya warid di dalam hati. Lah bermacam-macam warid yang masuk itu cuman ada dua, minasyaiton kalih minallah. Minasyaiton mesti